Seigneur soit avec nous ce matin. Encore une fois, on est venu devant le trône de la grâce pour lui donner la gloire. Pour ne plus tarder, nous allons prier pour remettre dans ses mains le culte de ce matin. Prions. Seigneur Dieu de gloire, Dieu de bonté, merci pour ta grandeur, pour ta miséricorde dans notre vie, Seigneur. Encore ce matin, encore une fois, Seigneur, nous te disons merci. Car Seigneur, c'est toi qui nous protèges, c'est toi qui nous fais grâce. Seigneur, merci pour tout ce que tu fais dans nos vies. Touche la vie de quelqu'un ce matin. Seigneur, sois avec quelqu'un ce matin. Guéris quelqu'un ce matin, Seigneur. Soulage quelqu'un ce matin. Pour que toute la gloire soit rendue à toi, Seigneur. Encore ce matin, Seigneur, nous t'invoquons. Prends le contrôle de tout ce qu'on va faire ce matin, Seigneur. Remplis-nous du Saint-Esprit à ce que, Seigneur, on te rende l'adoration, le culte, on t'adore en esprit, Seigneur. Merci, Seigneur. Gloire à ton Saint-Nom, Seigneur. Merci pour tout ce que tu fais. Merci de nous avoir entendu, Seigneur. Merci pour tout ce que tu fais et tu feras encore, Seigneur. Au nom du Tout-Puissant. Au nom, au précieux, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Ok. Je ne sais pas où il faut chanter la joie qui est en moi. Je ne sais pas comme il le faut exprimer la joie qui vient de toi. Exprimer la joie qui vient de toi. Il m'a donné plus que la vie. C'est pourquoi je chante aujourd'hui. Il m'a donné plus que la vie. C'est pourquoi je veux être pour lui. C'est pourquoi je veux être. Aleluya. Amen. Da akpe na Mawu ɖe ebe lɔlɔ̃ gã ke be ɖo na mía ta. Ena mí asinukpɔkpɔ be míayi ɖe ebe nya me. Eye mexɔ se bena la ɖu dzi na ame ɖe. Eye la wɔ nyuie na ame ɖe. Ke gaƒoƒo ya, ŋdi ke ya, madi bena míayi ɖe Mawu be nya me eye mía akpɔ egbe be tanya. Egbe be tanya le ƒoƒo bena sɔ ɖokuiwò ɖo anyi na Mawu blibo sɔ na dziɖuɖu. Asɔ ɖokuiwò ɖo anyi na Mawu blibo sɔ na dziɖuɖu. Ke ŋgɔe mía ayi edzia, mía ado gbe ɖa. Mawu mavɔ papa ŋda kpe nɔ ɖe lɔlɔ̃ gã ko ɖo na mía ta be woyɔ mí be viwo. Eye ŋti ke asi be viwo nenea, mía asubɔ eye mía xɔ nunyiame so gbɔwò. Eya ŋti mí va ba yra míabe dziwo ya ɖu dzi na mí. Ɖu dzi na ame ɖe tsã ke le to dzi le gaƒoea mea be ne ba kpɔ aƒo gãnyenye eye ba lé ɖe wò ɖeka pɛ ŋti. Mía xɔlɔ̃wo kpata le asiwò me papa ɖu dzi nɔ eye awɔ nyuie na mía xɔlɔ̃wo kpata. Ame sia ame si ke dze si mía papa wɔ nyuie ne ŋdi ke ya. E mí biɔ yɔ me kewo le lé dɔa papa le wo tite le dɔ ba dzi. Ame kewo ku xe ɖe le woa dzia papa na wo ɖo eŋti bena ame sia ame na dzɔ dzi le mewò. Papa, wɔ nyuie na mí ŋdi kea, zɔn ku mí le wò nya me eye akasi míabe dziwo le Yesu Kristo Aƒetɔ ŋkɔ me. Amen. Amen. Ŋdeke abe tanye nyi bena asɔ ɖokuiwò ɖo anyi na Mawu le blibonyenye me. Ɛɛ, ye nye Mawu míabe tanya. Engage-toi pleinement pour Dieu. Ɛɛ, engage-toi pleinement pour ton Dieu. Mía ahlẽ Mawu nya le Mose ƒe agbalẽ evelia tame woa me. Exode chapitre 10, verset 8 à 11. Mose ƒe agbalẽ evelia eta ame wo kpukpui ame nyia sɔ yi wuiɖekɛa. Tete wogbugbɔ Mose kple Aron va Farao gbɔ, eye wògblɔ na wo bena, Mixe yi ɖasubɔ Yehowa mia Mawu la. Ame ka kple ame kawoe le yiyi gee? Mose ɖo eŋu bena, Míele, míele mía viwo kple míaƒe amegãɖeɖiwo kplɔ ge ɖe asi. Míele mía viŋutsuwo kple mía vinyɔnuwo kplɔ ge ɖe asi, elabena ŋkeke nyui ɖu ge míeyina na Yehowa. Eɖo eŋu na wo bena, Yehowa naɖi na mi, maɖe asi le mia kple mia viwo siaa ŋua? Nyateƒee mieɖo vɔ̃ ɖe tame. Gbeɖe, ŋutsuwo ko neyi asubɔ Yehowa, elabena alea miedi, eye wonya wo dzo le Farao gbɔe. Aleluya. Ke ŋgɔ míayi ŋkɔa, míatrɔ kpɔ eta ame nyia, Mose ƒe agbalẽ evelia ta ame nyia, Exode chapitre 8, verset 24. Exode chapitre 8, verset 24. Farao gblɔ bena, Maɖe asi le mia ŋu be miaɖasubɔ Farao gblɔ bena, Maɖe asi le mia ŋu be miaɖasa vɔ na Yehowa, mia Mawu la le gbedzi, ke ɖeko migayi didiƒe akpa o. Eye. Miaɖe kuku ɖe nye hã tanye. Aleluya. Ne míkpɔ le nuxexlẽawo mea, míkpɔ gododo le Egipte ayi Farao ayi e, e, Kanana enye nu sesẽ. Ado go tso Egipte ayi Kanaan nyigba dzia enye nu sẽ ŋutɔ na Israelviwo ƒe futɔwo. Ke míkpɔ le fia be Farao ŋuti gbeɖegbeɖe bena maɖe asi le Israelviwo ŋuti woayi sa vɔ na woaƒe Mawu o, woasubɔ Yehowa dziƒo kple anyigba wɔla o. Enye avunya gã. Egblɔ le etame nyia me bena, Maɖe asi le mia ŋuti, miesa vɔ na mia Mawu, vɔ miŋgba yi ŋkɔ ɖɔ, miŋgba yi ŋkɔ. Ke le etame wua mea, Kpukpui ame nyia mea, ebia se be ame kawoe la yi o, me kawo, ame nɛnɛ la yi o. Ke fia be wo nɛnɛ akɔnta bena ame vi ɖe koe la yi. Esubɔ Yehowa Mawu. Ke kee be bia nya Mosea, Mose gblɔ be yewo ku yewo viwo, yewo ku yewo amegã ɖeɖiwo, ɖekadzewo ku tugbedzewo kpata, kaka dze yewobe lãwo dzi. Nu sia nue la hu la yi esubɔ Yehowa. He, Farao mu lɔ̃ kura-kura-kura-kura. Farao mu na wo mɔ. Ezu be Mawu ŋutɔ va sesẽ le nya me, eye va na bena, hɛ, eva nya woƒe akpa sesẽ. Ke enye nu sesẽ bena Abosam va ɖe asi le Mawu vi ŋuti bena va subɔ Mawu le blibonyenye me. Aleluya. Eye wɔe bena Mawu nya be ta nya le gblɔ bena ɖe sɔ e e e e e asɔ gbe asɔ ɖokuiwò ɖo anyi le blibonyenye me na ƒo Mawu. Satana mu lɔ̃ ɖe, mu lɔ̃ be woayi ŋkɔ o. Mu lɔ̃ bena woasubɔ Mawu kudo nu sia nu o. Woasubɔ Mawu, woabe sɔhɛwo, woabe tugbedzewo, woabe ɖeviwo, woabe amegãɖeɖiwo, eye woalɔ woabe lãwo, woabe axomemenuwo kekeŋ ɖe ŋuti ava subɔ Mawu o. Satana melɔ̃ loo. Ke nyaƒoƒo na nɔvi Kristotɔ ne asubɔ Mawu le blibonyenye mea ɖe? Avunya gã menye na. Futɔ ke ye ɖe to ɖe mí, ŋdi ema sɔe ya va nye ku o va kpa dzi. Futɔ ke ɖe to ɖe mí, Satana ke ye mí subɔna sã, ŋutilã ke ye mí lɔna tsɔna, eye mí dze agba bena gasiagamea nu ke Satana ɖo na mí ye mí wɔna, nu ke ye ŋutilã ɖo na mí ye mí wɔna, nu ke xexeame ɖo na mí ye mí wɔna. Satana melɔ̃ gbeɖe bena míadzo le ye gbɔ le blibonyenye me o. Míagbe nu le mía ɖokui gbɔ, míagbe nu le xexea me gbɔ, atsi tre ɖe Satana Abosam ŋuti be asi le mía gbɔa, mímete ŋu wɔnɛ o. Biblia gblɔe nyuie ɖe le e, e, Petro ƒe agbalẽa me. Bena hɛ, míatsi tre ɖe Abosam ɖe Abosam ŋuti ne wòasi dzo le mía gbɔ. Nɔvinye Kristotɔ, ɖeko wòle wɔe ɖo. Ɖeko wòle subɔ Mawu wɔa ɖo. Mawu subɔsubɔa tiatia ye. Mose gblɔ be, O, míaƒe nuwo kpata la yi kudo mí. Ke le biɔ Kristotɔ gaƒoea bena, nukɔ sɔ le subɔ Mawu o. Ɖe wòsɔ aƒo nu le subɔ Mawua? Ne woadzi ha, madzi ha, makafu wò. Ao, munyi be adzi ha le nu yi dzi o. Adzi ha aƒo ha na Mawu so ememe ke. Sɔ aƒo agbea ɖo anyi na Mawu, aƒo ŋutilã, aƒo luʋɔ. Gbɔgbɔ ke Mawu sɔ na wòa, sɔe ɖo anyi na subɔ Mawu. Eyae nye na nuke dzɔna dzi na Mawu. Romatɔwo agbalẽa etame wuievea. Romatɔwo ƒe agbalẽ etame wuieve. Kpukpui ɖeka gblɔ be, Azɔ mexlɔ̃ nu mi nɔviwo to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me bena. miatsɔ miaƒe ŋutilã awɔ vɔsasa gbagbe si ŋuti kɔ, si dze Mawu ŋu. Esia nye miaƒe mawusubɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Azɔ mexlɔ̃ nu mi nɔviwo. Apostol Paul kee gbɔgbɔ kɔkɔea ʋã nyaa ele gblɔ na Kristotɔwo bena, Nɔviwo, azɔ mexlɔ̃ nu mi bene miatsɔ miaƒe ŋutilã awɔ vɔsasa gbagbe si ŋuti kɔ, si dze Mawu. Esia nye miaƒe mawusubɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Mawu subɔsubɔa ɖe mu gota be nya kpo be nyi nɔ. Enyi na ememe tɔ. Ke ɖe fia be na ɖe ko dzo le xixea me gbɔa, ko dzo le abosam gbɔa, ko dzo le ŋutilã gbɔa, o dzo le blibonyenye me. Ke fia be na ko o sɔ agbe o ɖo anyi na Mawua ɖe, o le subɔ Mawua, o ŋgba le subɔ ŋutilã o. O le subɔ Mawua, Wogba le subɔ xexea me o. Wole subɔ Mawua eye wogbe nu le Satana gbɔ, wotsi tre ɖe eŋuti eye besi dzo le gbɔ. Enu ya sẽ ŋu na ame ɖewo, mekawo be sẽ ŋu nɔ Kristotɔ ŋutilãmemewo. Ame ɖe ke yɔa eɖokui be nyi Kristotɔ vɔ ye be tati ebe agbea na ŋutilã. Xexea me kplɔnɛ. Ne xexea me ɖo nu nɛ kɔa, etsi te ekplɔ xexea me ɖo. Ne ŋutilã ɖo nu nɛ kɔa, ebe yewo ŋusẽ, etsi te ekplɔ ŋutilã ɖo. Ne Satana ɖo nu nɛa, ekplɔe ɖo. Ao Kristo gbenɔnɔa ŋue yɔ. Kristo gbenɔnɔa wonɔnɛ na Mawu ye. Eye wɔe bena e Galatiatɔwo ta ve kpukpui blavea mea, apostolo Paul be mele agbe. Ke meganye nyee le agbe o, ke boŋ Kristoe le agbe le menye. Nu si ƒe agbe melia nye bena, manɔ agbe na Mawu Vi, ame ke lɔ̃ sɔ eɖokui ɖo anyi na ma be dzixɔxɔse ta. Nɔvinye Kristotɔ, nenye be wòsɔ agbe wò na Yesu Kristo, Yesu Kristo nye Aƒetɔ na kpɔ agbe nyanyawoa, ŋbena wòla se nu ke le gblɔ gɔme. Egɔme ye bena ŋutilã va kplɔna mí. Adi be yeakplɔ mí yi didiƒe. Xexea me la kplɔ mí abe yeakplɔ mí yi didiƒe. Satana va Satana va da alɔ ɖe dziwò be o e e e xɔlɔ̃ nye onya ŋdi be awɔ dɔ ya na wò. Kristotɔ ŋgba nɔna agbe na eɖokui o. Kristotɔ ŋgba nɔna agbe na xexea me o. Kristotɔ ŋgba ɖona to Satana o. Ye ŋutie le na mí be míatsi tre ɖe Satana ŋuti be asi dzo le mía gbɔ. Aleluya. Ele bena ewò ke nyi Kristotɔa, anye bena wole agbe na ɖokuiwò loo, wole agbe na xexea me loo, wole agbe na Satana loo. Mina míagbe nu le nuwo keke gbɔ eye míasɔ míaƒe agbe ɖo anyi na Mawu. Ame ɖewo be wonyi Kristotɔ vɔa, ede baɖabaɖa ɖewo le woa me ne wogblɔ egblɔ bena eo nenea kpo ŋtsa ŋdzɔe wa, nenea kpo ŋtsa ŋdzɔe wa, ao. Kristotɔ ŋu nɔna ɖe nu. Kristotɔ ame ke xɔ gbugbɔ gadzia esɔe ɖe ebe agbea ɖo na anyi. Ao Mawu, edea le asinye la, kpe ɖe ŋutinye maxɔ, na xɔe le asinye la, ɖɔli dea nam la, ao. Edzɔna dzi nam be gakeme ŋtrɔ dzi mea, wòse nu ya gɔme eye ehadzidzi ɖe nɔna nu me nam. Ele Bremen ƒe hadzigbalẽa me. Aƒetɔ na ɖokuibɔbɔ, nu nyui mele nye dzi me o. Trɔ nye nɔnɔ me fɔɖi la, to wò gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ me. Nèdi nye ku atri hã la, Eye melɔ̃ bena akplɔ wò wò gbɔgbɔ ƒe zofa nafia nu siwo me nyɔ le mewò. Aleluya! Kristotɔ kee xɔ gbugbɔgadzia ɖe. Edona gbe ɖa, esɔna eƒe agbe ɖona anyi bena Mawu nedzra ye ɖo, Mawu netrɔ asi le ye ŋuti, Mawu nexɔ deƒoɖia le ye si. Nu ke nyi deƒoɖia gblɔe na Aƒetɔ Yesu, ela xɔe le asiwò, ela sɔ nyuia nɔ. Ehadzidzi. E kuple vegbɔa gblɔ be ne dzinye ku atri hã eye dzinye mu lɔ̃ be akplɔe oa, O Gbɔgbɔ, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe dzo, va nàfia nu siwo menyɔ le menye o, va nàfia nu siwo menyɔ le menye o. Ehadzidzi aha nyuie ɖe, ne wòle ate kple adzi. Ne dzinye ku atri hã la, eye melɔ̃ be nàkplɔe o. O Gbɔgbɔ ƒe dzo, va nàfia nu siwo menyɔ le mewò. Aleluya! Nyemate dzi kuple wò keke fifi o. Míaƒe gamea mu su, mu, mu sugbɔ o. Vɔ gake adie mato nɔ be ɖe bia Mawu bena to Gbɔgbɔ Kɔkɔea ƒe dzo dzia, ne fiɔ nu baɖɔ, ne fiɔ nu baɖɔ, ne ɖe nu manyɔmanyɔ le aƒe agbe me. Na gbe wòa ba su te asɔ gbe le blibonyenye me na subɔ Mawua. Elabena le madzidzi mea, ekpea la ɖi mí la dzoe. Xixe ya ɖe, míagblẽe ɖe, míadzo, míayi Mavɔtɔ la gbɔ. Fi kee míaɖu fia le tso mavɔ me yi mavɔ me. Mawu nedo ŋusẽ wò ame ɖe, na like. Edɔ̀lele ya, ekplɔe va be mí ŋgba te le do go, mí ŋgba te le do go. Ewɔe bena ame ɖewoa, edzi ɖe le woa ƒo, wotiɛ be yewoanɔ agbe. Ao, Kristotɔa, munɔnɔ agbe saka o. Nyae bena Mawu be vi wònyi, Yesu Kristo le mewò, eya ye ne, eya ɖeka ne kplɔ wò ne ànɔ agbe na Mawu. Mawu ne do ŋusẽ ame ɖe ŋdi ke ya. Ne ba wɔ nyuie na ame ɖe ŋdi ke ya. Elabena Mawu be nya ye gblɔe. Tite dzo ɖe Satana gbɔ. Mose gblɔ be yewo kudo nu sia nu yewo la dzo. Eve Satana ne wotsɔ ŋutia be ɖe Ye la tati ebe ŋutilã, ya tati ebe gbɔgbɔ, eya tati ebe luʋɔ na Aƒetɔ ŋusẽwo katã tɔ ɖe ba kplɔ ya aƒu agbe la zu yayra. Mawu ne ɖu dzi na ame ɖe. Ke ame ɖe ke le se mía ŋkɔ ŋdi ke ya, eye Yesu Kristo ŋkɔ nye Aƒetɔ ne va gbe oa, ne bia Yesu ta. Ne yɔ mi faa. 90 09 77 56 Ne oyɔ la dze dzinye nye pasɔ ɖe mɔ. Ke ne oyɔ ma, magaɖe nuwo gɔme nɔ, makpe ɖe ŋutiwò be agbe mavɔ va su wò tsã siwò. Ŋgbatrɔ zu Satana be dɔwɔnu, Satana va nɔ zɔ asɔ nɔ gblẽ nu le wò ŋutɔ ɖokuiwò ŋuti o. Mɛɖe ke se ŋkɔ ya ne ʋu eme ŋti ke ya, agbe mavɔ la su esi. Ne bia ko be nuvɔ̃wɔla enyi, Mawu nye nuvɔ̃wɔla ŋva gbɔ. Ŋda akpe nɔ be Yesu va ku ɖe tanye. Ŋsɔ agbe le nɔ be asɔ Yesu be ʋu aklɔ nuvɔ̃ nye, ne ava ɖu fia ɖe agbe nye me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, agbe mavɔ la su asiwò. Mawu newɔ nyui na ame ɖe, nedo ŋusẽ Kristotɔ ɖe, elabena kpea la ɖi míadzo le nuvɔ̃ yeyea me. Nedo ŋusẽ ame ɖe ke ŋkɔ dze si Yesu o, abia Yesu Kristo ta se. Aleluya. Mawu neyra ame ɖe, ne ba ɖu dzi na ame ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míado gbe ɖa. Mawu mavɔ xɔ akpe, xɔ bubu, xɔ dodoɖedzi, elabena wò ɖekae kpatsɛ. Do ŋusẽ mí abe viwò nene. Ne xexea me gba le nyama tsã makplɔ mí dzo o, míla nɔ gbɔ ɖaa. Ewò ɖekae míasubɔ. Eye míla da aƒe dedie. Nu sia nu ke nyi mía tɔa, míasɔ subɔ la. Míabe ŋutilã, míabe gbɔgbɔ, míabe luʋɔ, míasubɔ kudo míabe ŋutetewo kpata. Ɛ̃, be ne kpea ɖia, míava xɔ fetuwo. Akpe nɔ Papa, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa nɛ. Amen. Amen. Zion ƒe to abetɔe, Zion ƒe to anɔ tsitre sesĩe abe Zion to si mavɔ akpɔ abetɔe. Zion ƒe to abe toe ne Zion ƒe to anɔ tsitre sesĩe abe Zion to si mava akpɔ o. Ame si va dzi le Mawu Zion.